Boleh nggak sholat tahajud berjamaah sama istri sendiri? Boleh sekali-kali, tapi jangan jadikan kebiasaan. Kenapa saya katakan demikian? Pertama, Nabi SAW tidak pernah sekalipun sholat berjamaah tahajud sama istri-istrinya. Rasul pun nggak pernah ngajak-ngajak sahabatnya, ayo kita tahajud bersama. Pernah Ibnu Mas'ud nyoba tahajud sama Rasulullah, kapok. Bayangkan, Rasulullah membaca dalam satu rakaat Al-Baqarah, An-Nisa, Ali Imran. Sampai-sampai Ibnu Mas'ud berkata, laqad hamamtu bi amrin su, aku punya niat buruk, mau keluar. Capek, Pak. Kenapa Rasulullah tidak ajak istrinya untuk tahajud? Karena memang masalah tahajud itu selera orang beda-beda, Pak. Maka pada waktu itu sesuai dengan kemampuan masing-masing. Walaupun memang sekali-kali saja, kata Syekhul Islam, nggak masalah. Tapi jangan jadikan sebuah kebiasaan. Antum paksa-paksa sama istri, ayo mah kita tahajud. Istri lagi ngantuk, ya Allah kasihan amat. Dipaksa-paksa. Akhirnya pas sujud nggak bangun-bangun lagi, ngorok.